Kubonakala kusijijile kobana iSouth Africa ichugulukele ehlelweni lokuphehla amandla wegezi ngezinye indlela nakulinganiswa nezinye iinarha ephasini zombelele. Njengoba nakusesenelahla eliningi lingasebenza iminyaka engaba 200, kubudisi ukucabanga inarha le la izenjiwa zinganawo umsebenzi khona. Amaplanti wamaphawa asebenzisa khulu ilahle, begodu intuthu ephumako ilahle nalitjhako isilaphaza ibhoduluko. Ukuqeda ukusetshenziswa kwelahle kuzokuthikazisa imiphakathi eminingi kunye nemisebenzi. Isiphatho sa-Eskom u-Andre de Ruyter uthi akalizondi ilahle. There's this narrative that Eskom management under my leadership has been anti-coal, that we want to move away from coal. And the fact of the matter is that that's devoid of all truth. We will remain a large consumer of coal for a very long period of time to come. Sisebenzisa khulu amandla avuselelekako ukuvikela ibhoduluko, kodwa indima elinywa lilahle khulukhulu ngeenkhathi zehlekelele ayibalekeleki, njengobana sibonile enarhakazini Europe. Nanyana kunjalo, amabhanka athi akaze ukutshala imali emahlelweni amatsha welahle. Whilst we have an energy policy which is quite clear in terms of the bank's own commitments, we have also made a commitment to support existing clients and not take on new clients in the thermal coal space. Ikhampani emayinaki Exxaro ehlongoza bona kuzokuthi nakufika umnyaka ka-2050 ilahle labo lizokumayinwa khulu, begodi abamayinabo welahle zabasebenzisa amandla wegezi avuselelekako, kodwana izenjiwa zizabe zisathengiswa begodu zisasetshenziswa. I-Exxaro ikhola bona kuneenkhali ezilingeneko zokuphehla amandla wegezi ngelahle nangamandla avuselelekako, nokuthi zisetshenziswe ngesikhathi sinye. Nasibuya Engagement ukuthi le university yethu lesinayo, at least mhlambe one day nathi sibe ne-medical school. Abafundi ebebenza iimfundo zobudoktere neminye imikhakha yekwezwelapha bathi bekuzokuba kuhle bona kube nehlangothi elitjheje iimfundo zepilo eyunivesithi yaseMpumalanga.